Fuera de juego. Así. Va a haber cambios, ¿eh? A ver, va a haber cambio ahora. No, seguimos con la de juego, ¿eh? Gol.